Кюн ахшы болсун, сиз жангылыкъланы кезиулю бериуюне къарайсыз. Бу сагъатха Къабарты-Малкъарны жашауунда болгъан бир къауум магъаналы иш бла сизни мен, Жангуразланы Мариям, шагъырей этеме. Жетишимли журналистлени правительство саугъаларыкъды. «Россия» газетде асламлы информация органлада ишлегенлени саугъалау бла байламлы премияланы тохташдырыуну юсюнден бегимни басмалагъандыла. Битеуде 10 премия боллукъду. Аладан хар бирини ёлчеми 1 миллион сом ахча бла бу жылдан башлап саугъаларыкъдыла. Ахча саугъа алыр ючюн конкурсха Россияла, тыш къраллы асламлы информация органлада жетишимли ишлегенле къатышыргъа боллукъдула. Документлени 1 сентябрге дери берирге онг барды. Декабрь айда уа премиягъа кёргюзтюлгенлени тизмеси бла кърал правительствону башчысын шагъырейлендирликдиле. 2014 жылдан Россияда иш хакъны бек аз ёлчеми 5500 сом боллукъду. Аны юсюнден РИА Новостиге Россияны урунуу эм социальный айнытыу министрини экинчиси Любовь Ельцова билдиргенди. Юсюбюздеги жылда иш хакъны бек аз ёлчеми бир айгъа 5205 сом болады. Иш хакъны ёлчеми ёсгени 1 миллион бла 300 мингнге жууукъ россиялыланы къууандырлыкъ билдириудю. Бюджет ызда ишлегенледиле ала асламысы. Иш хакъны бек аз ёлчемини ёсгени битеу къралда иш хакъны 11 процентге ёсерине да себеплик этерикди. Бу ызда белгиленнген жумушланы тамамларгъа уа башха-башха бюджетледен битеуде 640 миллион сом ахча керек боллукъду. Хасанелини культура юйюнде Уллу Ата журт урушну ветераны Созайланы Мухачны 90 жылын белгилегендиле. Бу огъурлу адам уруш жыллада кесини ата журтуна, туугъан жерине да кертичилигин кёргюзте, халкъыны бетин жоймагъанлай, не къыйын кюнледе, не къыйын сермешледе да чынтты жигитча кёргюзтгенди кесин. 1975-чи, 85-чи жыллада уа Хасанелиге башчылыкъ этип тургъанды. Созайланы Мухачны алгъышларгъа творчестволу къауумла, Хасанелини администрациясыны келечилери, мында элде жашагъанла, Созайланы тукъумуну келечилери да келгендиле. Биринчи маршрут транспорт, канализация, газ ызла, электрификация да Хасанелини эл советине Созайланы Мухач башчылыкъ этген заманда тамамланнган жумушланы тизмесиндедиле. Элге башчылыкъ этген 10 жылына ол кёп социальный магъанасы болгъан ишге къарагъанды. Кесини элин айнытыу бла байламлы сорууланы Мухач эл советге башчылыкъ этгинчи окъуна КъМАССР-ны Баш Советини депутатына сайланнганы бла башлагъан эди. Уллу Ата журт урушну къыйын, ныхытлы жолларын ётюп, Мухачха 47-чи жылда сюргюннге кетерге да тюшгенди. Бизни таулулагъа Хасанияда тогъузунчу совхоз къурайла да, мени анга тамата, зоотехник этелле, освобождённый парторганизать этелле. 59-чу жылда Верховный Советге депутатха айыралла. Анда беш наказ берилген. Ол наказладан бек уллусу школа эди, школну ишлетиу. Вот ол мени наказым бла школну биринчи корпусу да ишленеди. Андан сора зоотехник болуп ишлеп тургъанлай, 69-чу жылда освобождённый партком этелле совхозда. 75-чи жылда председатель этип сельсоветге айыралла. Ол председатель болуп тургъанда, ол заманда школну экинчи корпусун ишлетеме. Элни къуралгъан заманы эди да, кёп тюрлю энди элчиле адамланы не этилгенлерин билелле. Хасанияны культура юйюнде Созайланы Мухачны туугъан кюнюне келгенле аны юсюнден кёп ариу сёз айтхандыла, хюрметлегендиле. Белгили назмучу Созайланы Ахмат да тукъум-къарындашына жоралап жазгъан назмусун айтып, ветеранны, бери келген къонакъланы да къууандыргъанды, кёллерин кётюргенди. Тырныауузда кёпюрледен бирини ремонту бла байламлы бардырылгъан къурулуш ишлени ахырына жетдире турадыла. Аны хайырланыргъа бергенли 30 жылдан кёп болады. Быйыл а тынгылы ремонт этилирге белгиленнген объектлени тизмесине киргенди ол. Бу кюнледе жол къурулушчула кёпюрге жангы асфальт сала турадыла. Къоркъуусузлукъ жалчытхан амалла да шёндюгюлю излемлеге тийишликде орнатыллыкъдыла. 2014-чю жылгъа да жолланы тап халгъа келтириуге жоралап да бир къауум иш белгиленнгенди. Кёпюрню тапландырыуну уа 1 сентябрге бошаргъа керекдиле. Къурулушчула андан эсе аз заманнга бошар умутларыны юсюнден айтадыла бу ишлени. Бусагъатда Къабарты-Малкъарда регионал магъанасы болгъан жоллада 200-ге жууукъ кёпюр барды. Аланы барыны да бирге саналгъан узунлугъу 7000 погон метр болады. Аланы кёбюсю озгъан ёмюрню 60-чы, 70-чи жылларында ишленнгенлери себепли тынгылы ремонт керекли халдадыла бусагъатда. Минги Тау тийресинде бу кюнледе жай илму-саулукъ игилендириучю школ ишин башлагъанды. Фахмулу жаш адамла мында илму ишлерин да бардырадыла, солугъан да этедиле. Сабий эм жаш тёл чыгъармачылыкъны республикала арасында билим алгъан жашчыкъла бла къызчыкъла бла да мында, Бауман атлы техника университетде ишлеген устазла бардырадыла юйретиу ишни. Бу ишни бек башы сабийлени сейирлерин илму тинтиулеге бурууду. Мында солуну юсюнден сабийлени заманлары хайырлы, зауукълу да ётерча, алгъадан сагъыш этип, тынгылы программа жарашдырылгъанларыны себебинден иш бек къуралыулу бардырылады. Тюшге дери илму ишлерин жарашдырадыла, тюшден сора уа солуу программа. Жай илму-саулукъ эгелендирген школгъа республиканы власть органлары да болушадыла. Бусагъатда проектни бютеуроссия даражагъа чыгъарыргъа онглу амалла излеуню сюзедиле. Нальчик къралны бек иги 10 шахарны санындады. «Ростуризм. Город России 2013» атлы проектни бардырады. Интернетде къол кётюрюу бла бизни республика 33 000 ауаз алгъанды. Конкурс энтда да бошалмагъанды, 30 декабрге белгили боллукъду алчыланы атлары. Къабарты-Малкъарны ара шахары ючюн ауазыгъызны «Город России РФ» бетде берирге онгугъуз барды. Энтда да бир магъаналы эришиу. Март айдан бери интернетде «Россия-10» атлы эришиу бардырылып тургъанды. Аны биринчи кезиуюнде къралны округларында табигъат эм къурулушчуланы къол усталыкълары бла ишленнген эсгермелени сайлагъандыла. Хар округдан алчыланы тизмесин къурагъандан сора ала бары да экинчи кезиуге къатышадыла. Бизни ёхтемлигибиз, Европаны бек бийик тауу Минги тау, экинчи кезиуде алчы 30 эсгермени санында келгенди. Бу солуу кюнледе уа жарсыугъа Минги тау 39-чу жердеди. Экинчи кезиуде Хорламгъа жетер ючюн а Минги тау а 30 алчыны тизмесинде къалыргъа керекди. Хар ауаз да бек магъаналыды, аны Хорламгъа жетдирир ючюн. Финалгъа чыгъып, анда сайлаудан ётсе уа, Минги тау Москва тийресинде ишленирик ландшафт паркда орнатыллыкъ объектлени санына кирликди. Ол а бизни республикабыз битеу дуниягъа белгили болуруна, бизге солургъа келгенлени саны ёсерине да себеплик этерикди. 10россия.ру интернет бетге кирип, Минги тау ючюн ауазыгъызны берип, къол кётюрюуге къатышыргъа неда 1880 номерге 34 деп жазып, СМС ашырып, ол ишге къатышыр онгугъуз барды. 1880 номерге жиберилген СМС-ни багъасы 4 сомдан кёп тюйюлдю. Бизни бериуюбюзге бёлюннген заман бошалады. Ахшы кюнлю болугъуз. Тамблагъы кюнню жангылыкълары бла 11 сагъат 40 минутда сакълайма. Сау къалыгъыз.